We're going to this already. Jaku math tu dalam saman dalam jaku math tu. What do you mean? 9:32? No? Dah. Apai peda kami ditu deka muji nyembah Nuan laban ti ngaga semua leman Nuan pengaga O Tuhan O Tuhan O dinga ka kami O Tuhan. Kami ukai datai ngapa, ukai muji nyembah aja, tang ka madah ati gaga, madah pengaga, O Tuhan, O Tuhan, O dinga ka kami, O Tuhan. Kami ditu bala gerija jari kaki ati nyembah malas budi nuan manah malas pemanah O Tuhan O Tuhan O dinga ka kami O Tuhan. Kabuah kami patut pia laban nuan udah nempa utai ke guna nyawa mensia utai ke guna O Tuhan O Tuhan O dinga ka kami O Tuhan. Nuan Tuhan udu kuasa tau ngampun semua dosa dalam pikir jaku kerja kasih ka kami O Tuhan O Tuhan O dinga ka kami O Tuhan. Selamat pagi dan selamat datang Misa Kudus tu online ari Gereja Santo Dominic enggau Rosary. Hari tu pesta Santa Anthony ari Padua. Saint Anthony, Padre enggau Lutur Gerija. Saint Anthony ari di menua Portugal. Anthony nagai di menua Italy, iya nyadi Padri Franciscan enggau pengerembai Injil. Iya ngerembaika Injil sereta dikelala nyadi siku orang ti ngembuan jaku ti meri sereta meri pemaik sereta penampak. Sereta Santa Patron utai ti lenyau Sante Anthony besembiang ke kitai. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Nimet Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besaum Roh Kudus begulai enggau kita semua, lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu misteri kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti pemadu bekuasa, enggau ngagai kita menyadi aku, laban aku udah balat bedosa, dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua melikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besembiang ke aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa, kasihka kitai ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Besembiang kitai. Allah Taala bekuasa meruan idup belama. Ke meri Sante Anthony ari Padua ngagai raban mensia nyadika pengajar ti tebilang lalu nyadi pengari besembiang dalam guna sida. Kemendarka enggau bantu ari iya, lebuh kami nitihka ajar enggi iya pasal jalai pengidup Kristian, kami nemu diatu nuan selalu nulung kami dalam penguji. Kami minta tu beseruanka Tuhan Jesus Kristus, Anak nuan, iya ti idup sereta merintah enggau nuan dalam serakup Roh Kudus, Allah Taala aja, dataika selama-lama iya. Amen. Bacha Keterubah. Bacha ari Bup Raja ti Keterubah, bagi 19, genteran 19 ngagai 21. Elijah angkat lalu nemu Elisa benung ngeradu tanah ngena sepasang jelu sapi ti lelaki. 11 pasang jelu sapi bejalai dulu ari iya. Pasang ti dikena iya ngeradu tanah nya pasang ti penudi. Elijah muka kelembai iya lalu ngerasuka kelembai nya ba Elisa. Elisa lalu ninggalka jelu sapi iya, belanda nitihka Elijah. Ku iya, Awakka aku meri selamat tinggal ngagai apai enggau indai aku. Udah nya baru aku bejalai enggau nuan. Disaut Elijah, Pulai meh nuan dulu. Enda aku nagang nuan. Udah nya, Elisa mansang ngagai sapi iya, munuh sapi dua iku nya lalu manduk daging jelu nya. Ngena kungkung sapi nya empu nyadika kayu api. Iya meri daging nya ngagai orang mayuh, lalu sida makai. Udah nya iya mupuk lalu nitihka Elijah, lalu nyadi penulung iya. Jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Saut mazmur kitai, Semina Nuan aja Tuhan ke dikemisi aku. Semina Nuan aja Tuhan ke dikemisi aku. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Aku nyebut ngagai Tuhan, Nuan Tuhan aku. Semina Nuan aja Tuhan ke dikemisi aku, lalu Nuan meri aku semua utai ti dipeguna aku. Semina Nuan aja Tuhan ke dikemisi aku. Aku muji Tuhan laban Iya ngiring aku. Lalu lebuh malam hari, ati aku empu ngajar aku. Aku seruran nemu Tuhan bisi enggau aku, Iya semak aku lalu nadai utai ulih ngelabuhka aku. Semina Nuan aja Tuhan ke dikemisi aku. Nya alai aku meri terima kasih sereta gaga ati, lalu aku berasai likun, laban Nuan nyaga aku ari kuasa pemati. Aku udah betuaika Nuan enggau ati ti tetap, lalu Nuan enda ninggalka aku di dunya pemati. Semina Nuan aja Tuhan ke dikemisi aku. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Buka meh mata aku, ngambika aku ulih meda utai ti badas dalam adat Nuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Matthew. Ko Jesus bejaku ngagai bala murid iya, Kita udah mega ninga pasal jaku ti udah disebut ngagai orang ke dulu kelia, Anang bulaka semaya, tang kereja utai ti udah disemaya kita enggau Tuhan. Tang aku madah ngagai kita, Anang besumpah. Nemuka atas nama serega. Laban nya kerusi diraja Allah Taala tauka atas nama dunya. Laban nya pelasar ke kaki Iya tauka atas nama Jerusalem. Laban nya nengeri Raja ti besai. Lalu anang besumpah atas pala kita empu, laban kita enda ulih naga indah selambar buk kita burak tauka chelum. Semina sebut aja au tauka enggai. Utai ti lebih ari nya datai ari Sitan. Injil Tuhan. Menyadi, Nabi Elijah ngereja pengawa ti diperintah Tuhan. Milih Elisa nitihka iya, lalu nyadi penulung iya sereta ngujungka Elisha ti nyadika penganti iya, lalu mega nyadi nabi Tuhan. Tuju pengawa Elijah iya nya mantu sida Israel pulai baru ngagai Tuhan, lalu ngajar sida chara jalai pengidup ti kedeka Tuhan. Nabi Elijah. Nyadi siku nabi ti benama orang Israel. Begulai enggau Moses, Elijah mega bisi mantaika diri lalu bejaku enggau Tuhan Jesus di Bukit Tabur maya pengubah gamal Tuhan Jesus. Nabi Elijah setuju nerima tanggung pengawa bejaku ngagai mensia mayuh ngarika Allah Taala. Bejaku ngagai bala mensia mayuh nya ukai pengawa ti senang, laban mayuh ti enda nerima lalu enggai mendingka Elijah. Amat pia, Elijah majakka semaya iya ti udah nerima tanggung pengawa tu, lalu ngereja pengawa ti udah dipinta Allah Taala nya nengah ati ti lurus sereta enggau bebendar. Dalam Injil kitai sehari tu, kitai dipadah lalu dikingatka Tuhan Jesus, iya nya kitai mesti deka mudah, lurus ati, enggau bebendar, lebuh maya begulai enggau Allah Taala sereta maya begulai enggau orang bukai. Enda ibuh madahka diri lalu mayuh jaku, tang semina nyebut au lalu pajakka aja pengawa ti udah disemayaka kitai. Dalam pengidup kitai Kristian, pemendar, ati ti lurus enggau nyerahka kediri ngereja pengawa ti udah disemaya kitai maya dibaptisa, nyadika kangau semua kitai Kristian. Kitai deka semampai ingat belama, kitai mega sama nyadi nabi ti bejaku ngarika Tuhan kitai. Awakka leka sampi sembiang kitai munyi tu, Tu Tuhan Jesus saup meh kami, awakka kami nyadi orang ti semampai taluk belama ngagai Nuan. Amen. Dalam daya. Besembiang bala menyadi, ngambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Amen. Terima O Tuhan, kami besembiang, piring ti serahka ba altar Nuan, dalam pengingatka Sante Anthony ti beberekat. Nya alai, baka Nuan mai iya ngagai mulia Nuan tau nengah misteria kudus tu, pengampunka dosa kami, ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, sigi nengah sereta patut. Endang amat nengah sereta patut, sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai Nuan, Tuhan, Apai ti Kudus, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa sereta Meruan Belama, ulih Kristus Tuhan kami. Lebuh kami ngintu hari pengingat Sante Dom Anthony ari Padua, nuan ngasuh gerija gaga, ari nya mega nuan ngeringka gerija ulih teladan pengidup iya ke kudus. Ngajar gerija ulih jaku lebuh iya ninginjil, lalu nyaga gerija lebuh iya besembiang nyarika gerija. Nya alai, begulai enggau bala melikat sereta sante, kami nyanyi muji Nuan diatu dataika belama-lama. Kudus, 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 Tuhan Allah Taala bala semua, serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Hosana enggau pengabis tinggi. Beberekat meh iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana enggau pengabis tinggi. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai gaga kudus pemeri tu, kami besembiang turunka Roh Nuan baka embun bagi atas sida, ngambika tau nyadi ke kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya iya budi dibudi lalu ari peneka iya empu. Iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemerai iya. Iya nyengkau roti lalu meri terima kasih. Mejaka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka disera ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkup chalis. Lalu sekali da meri terima kasih, iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu irup ari iya. Laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru, sereta meruan ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh, ke pengampun dosa, gaga tu kena ningatka aku. Misteria Pangarap. Selamatka kami Penyelapas dunya, laban ulih regan enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai, dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, Kami nyua ngagai Nuan, Tuhan, roti pengidup enggau chalis penyelamat, meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami baru betunga mua enggau Nuan, lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besembiang nyambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus, Tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gereja Nuan ngelekai di serta dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh. Begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingat deka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belelak andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besembayang kasih meh ke semua kami ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat, laki iya, enggau bala rasul ti beberekat, enggau semua orang sante, Sante Anthony, ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak. Awakka kami ruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan besuranka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari pada penyelepas lalu ditempa ulih ajar Petara, kitai kempang nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu anang ngelakka kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. O Tuhan kami besembiang, lepaska kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan beri ke kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan. Kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah. Sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia, endang enggi Nuan, diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal aku ke kita, pemaik aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan. Beri ke iya pemaik enggau penyerakup nitihka peneka Nuan. Ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amen. Pemaik Tuhan selalu enggau kita, lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, berika kami pemaik. Peda tu Anak Domba Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan aku enda patut endur nuan datai, tang sebut aja jaku, semangat aku deka suman. Besembiang kitai. Awakka ngambi bagi ba altar serega. Allah Taala bekuasa, netap lalu ngeringka kami ari serega. Ba semua sida ti ngintu hari besai Sante Anthony ti beberekat, ngambika kami tau tan dalam pengelurus pemerai o pemeri pengarap lalu bejalai nengah jalai penyelamat ti udah digaga nuan ke kami ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita lalu enggau roh. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa berekat kita. Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Bejalai meh lalu beritaka Injil Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sembiang Sante Michael. Sante Michael, pengulu melikat, jaga kami ari panjuk enggau penyai Sitan dalam perang ngelaban kuasa bala antu neraka. Asuh Allah Taala ngerara bala antu jai ke ngelakar semua dunya. Ulih kuasa Allah Taala, pasung lalu buai ngagai buntut lubang api neraka Sitan enggau semua bala antu jai ti bekesegau di serata dunya, ke deka ngerampas lalu ngerusak semengat semua nembiak Allah Taala. Amen.